Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo
ang programang magtataw ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Sir Edwin Sistina, Adan Eva Jr. Mga atab na nakatutok tulo sa satuyangon yan. Ohayo gozaimasu. Diyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kanyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Pet sa 28 na kita kang bulan na Mayo taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-uri-istorya. Nangyayari, mga nangyayari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan mga pigpapaarabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, May 28. Maligayang happy birthday. Yan, birthday ngunyan ni Brad. Birthday ngunyan ni Brad. Happy birthday sa mo, Brad. Kapiestahan man kang Barangay San Vicente diyan po sa siyudad kan Tabaco.
Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, sabi ko na gani, piyesta dyan sa Barangay San Vicente, Cantabaco. Dahil ang ganito paglingawan sa kuyang Perming Tugon, ha? Probinsya Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri, Amayo tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Servisyo Asin Ripa. Amen. sa samuya Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin gariparo. Live na live sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa ngaran niya ni GM Maestro nila tuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony Keliste. Kasabay po ang bilog na tropa. Kung tanawon Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Net TV. Servisyo Asin Ripa. Kumusta? Miyerkules na ngunyan tabi, Manong Brong. Fiesta dyan sa Barangay San Vicente, Tabaco City. Happy Fiesta. Maray na aga tabi, Kuya Manny, from Family Kapitin. Kay Engalin sa Riba, Kapitin. Good morning. Kumusta tabi ang Kapitin family? Anan maringon yan tabi, Manong Bronx. Dahil lamang kita, o kaya dahil lamang kinagimbitar sa tuya dyan sa pistahan. Kumusta si Ninang? Baka lamang may mangimbitar sa tuya, pwede kita dyan. Kaya lang mainiton baga, di magayon pag nakipiesta kung igwa kaki masirungan lamang na kahoy. Di magayunon pag nakipiesta ka sa irarom sa nabagak kang makahoy. Yan ang maurago na pwesto. May pigurampangan ka mong jintanlad. Ayos na yan. Jintanlad sa nanganing bakok ngayon makulog sa payo. Tapos mahal ngunyan ang karne.
ang pulutan sa nang pahiton mo dyan. So, ano sana? Mga karaoke sana. Karaoke, tapos santol. Ikaw na santol ngunyan. Tapos mangga, puros asido. Nganing biyo-biyo pa magkarulo ng tulak nindo. Yugon mo yan tabi Manong Bronx. Ang pigiinom, gin, naigwang tanlad. So iba, gin suwa. Ang pulutan, une ang pulutan, iba. Pigsawsaw sa asin. Inay ko po. Nagralaban-laban su acid sa laog kan tulak. Malapasan akong makareklamo ang tulak ta. Aloy nakita ong iriniklamo. Kung mo ngayon imbus na piglalaog mo digdi sa kuya. Asido na su alak. Asido pa susuwa. Banatan mo paki pulutan na iba, pigsawsaw pa sa asin. Mario si no. Napangyari ni ano. Alangan man nga karne, o mas lalong nagkakaraot sa tulak ang karne. Maray kon mga aki-aki pa. Paano kung araw kayo nagkakairidad na kita, tigbabawal na sa to ang karne. Magurag ka man ngaya. Kamusta? Uy, yun natigasabi ta. Rual daw kita kisigyan taram. Sa mga motorista, ingat. Kasudma igo dyan ki aksidente dyan sa may San Vicente. Di mga aki pati ang imbuelto. Nagsuriming da ito dyan. Nagka-aksidente ta. Overload sa motor, sa tricycle. Ailing na nindo yan. Iringa tabi. Yang problema tano, gari paspas naan sa tuyang dila kakataram. Kudi gwapa man giraray ki mga rugka na insidente. Iringa tabi kita, lalo na ngunya na piyesta. Piyesta dyan, pigdadayo bagaan barangay San Vicente. Anong oras so concelebrated mass? Alas 9. Garian mami sa si Bishop Bailon. Saro ang barangay San Vicente Cantabaco na pigdadarayo lalo na pag First Friday. Kadakol-dakol po ang nagdadarayo dyan. So, sigurado kadakol ngunyan ang mga masirimba dyan. Sige, happy fiesta na sana sa mga taga San Vicente, Tabaco City. Yeah. Ay, Manong Bronx, tagahanga ka man ni Capre Aguilar. Tagarinadangog ko, kang nagburubidyo okay kita, ang mga kanta mo, so kanta ni Capre Aguilar. Na maaram na palan kasudma, si Capre Aguilar, sa edad na 72 anyo, 72 years old na. Sabi kang pagkaini, nadangog ko sa mga sermon kang padi, ang buhay da kang mga kalalakihan, pag nakasitinta ka, ayos ka na. Kumbaga, kuta ka na, kuta na. Pag suminubra kang sitinta, bonus na yan. Sa babayi naman, pag naka-80, kuta naman yan. Pag nakasubra kang 80, bonus na yan sa imo kan sa tuyang kagurang na. Sana maabot man iyan. Manong Bronx. Sana maabot iyan. Si Capre Aguilar kasudma, 72 anyos. Na maaram na po sa ibabaw kang kinabanso, paboritong
OPM icon, singer and songwriter ni Manong Bronx. Ano nga yan mga kanta ni Capredi? So, anak, anak. So, sa kuko ng misis ko. Hindi pa ya. So, padihong ko ang kantarog kaya. Ako'y palayain na sa kuko ng misis ko. Arog ka ng kanta kang padihong ko. Maurag kaya ako padihong. Ano pa? So, ang bayan kong Pilipinas. Ano pa? So, may kanta pang pamasko si ano ha. So, sana ngayong Pasko. Hindi man siya nagkanta kay ito. Ano ito? So, Christmas song man ni Capredi. Ano ito? Sa Paskong darating. Yan. Sa Paskong darating. Nais ko'y ikaw pa rin. Ay, tantada. Napuntada. Tatapay, tanda. Condolence tabi sa kapatid ko. Libing po mamaya ng anak niya, 10 days old. Ano? Jesus, ano nangyari? Maria Bibet Navarrete, good morning. Ang lalaki, pag uminabot na 80, ang sabi kang padi, buhay ka pa. Nadadangog tabagayan pag nagsisirmo ng padi. Adi, halimbawa, pag ang padi nagmimisa sa mga harong-harong baga, di pagabot kan sa sermon, pera na nga ning edad niya ni, 80 na ngaya. Ay, at least ngaya pasalamat kita. Ta ini ngayang tinawkan sa tuyang kagurangnan na buhay na nakabot sa 80, ang sa indong mahal sa buhay. Ini tabi bonus na inikan sa indo. Kan sa indong tatay, nanay. Ibagan madadangog ta sa mga misa kang padi. Adi, pag nagmimisa sa mga gadan-gadan sa mga harong. Kaya ipagpasalamat ta na ini si arog nga kini mahal nindo sa buhay, nakaabot sa arog kining edad. Kumbaga, bonus na yan. Ako diyan sabi ni Sir Bronx, pag ang lalaki ngayon uminabot sa 80, ang hapot kang padi, nga tatabuhay ka pa. Pangyari sa kinaba. Question ko na tatabuhay. Buat tatabuhay ka pa. Gari si Barkada mi, si Matang Baya. Sige nang paaram sa ibabaw kang kinaba. Pagkaagayaw na naman. Nga tatabuhay ka pa. Tatabuhay ka pa. Bakong na mamaaram ka na. Ay, panatitig ba? Good morning, Tabi. Maria Elena Yamamoto. Ohayo gozaimasu. Adeyo ha. Nagpaaram na po sa paborito ming singer ni Sir Jervin. Jervin. Good morning. Paborito man ni Jervin na singer si Capredi Aguilar. Balonta daw ka paita ining mga kanta ni Capredi Aguilar ha. Nganing tribute taman lamang kay Capredi. Ma'am Jonah Capital, good morning.
Good morning, Tabi, Sir Jervin Bolaños sa Burillo. Sain ang fight mo naman. Fight ang lagadi mo, no? Ano pa? Oy, mga tugang, congratulations po naman sa sobra sa 5,000 na mga estudyante hali sa iba-ibang parte kang Kabikolan ang nakapasar po naman sa Buset 2025. So Bicol University College entrance test. Sobra pala na 5,000 Manong Bronc ang nakapasal sa Buset. Congratulations po naman. Mga maswerte ka mo, makakalaog ka mo dyan sa Bicol University. Yo. So dahil nakapasar, pasiring naman dyan sa mga private school o kaya sa mga community college, Tabi Primo. Primong Wilson. Good morning, Tabi sa imo. Good morning sa mga taga Malolos, Malinawal ba? Ege! Ayan, Tabi, mga tugangan, mga reriparuhon taha, ngunyan tabing Miyerkules, tapos taman ngunyan baga sa San Vicente. Mga tugang alas 7:24 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Chairman Jodeline Calyo, good morning. Sain lamang kita makako ang ibos. Pista sa San Vicente. Sain daw lamang may ibos, adi. Kaya latik, binutong, arroyo. Mga gusto ko yan, dahil sa nakan tsokolate. Baka mapasok kita. Sige, Tabi, mga tugang ha, aramon tatabi muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Swerte kita digdi sa may Premier Distrito kang Albayano, may mga pag-uran-uran kasubanggi. Chairman, mapa San Vicente kita, sir mo. May ba kita kipadre? Yan ang teknik. Pag dahi kang kabisto, pag nakikipamiesta ka, umiba ka sa padi. Umiba ka kipadre. Ang nag-imbitar kay Padre, ang nag-imbitar baga Tabi Manong Bronx kay Padre sa mga piyestahan, sa iya sa mga masiram na pagkaon, sa mga magayon na prutas. Puros kipadi ngayon. Dahil ka mo mag-interkanta kipadi yan. Sayang sana na nagiday kami, naday kami naging padi ni Manong Bronx. Muya man ko ta sa mga magayon na prutas, mga masiram na pagkaon. Dahil ngaya ka mo mag-intrakanta kay Padrian. Oy, good morning, Tabi Pag-asa. Good morning. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy natin minomonitor yung low pressure area po dito sa may West Philippine Sea sa labas ng Philippine Area of Responsibility, malapit dito sa may Pag-asa Island. Itong low pressure area hindi naman po inaasahan na magiging bagyo, patuloy na lalayo sa ating bansa at posible na ring malusaw sa susunod po na 24 oras. However po for today, yung trough or yung outer portion nitong low pressure area ay siyang nagpapaulan sa malaking bahagi po ng Southern Luzon, Visayas and Mindanao at kitang-kita dito sa ating latest satellite animation itong mga kulay pula at kulay orange. Associated po yan sa malalakas na ulan at mga thunderstorms. Dito naman sa kanang bahagi ng ating bansa over the eastern side, andyan pa rin ang mainit na easterlies, nagko-contribute pa rin po sa maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa at sa may extreme northern Luzon. Andyan naman yung tinatawag na frontal system o yung linya kung saan nagsasalubong po yung easterlies na mainit at yung malabing na hangin galing sa hilaga, kaya't mataas din ang mga tsansa ng ulan sa mga susunod na araw over extreme northern Luzon. Base naman sa ating analysis, bagamat madalas ang mga magiging pag-ulan natin sa mga susunod na araw, wala namang inaasa magiging bagyo na mabubuo or papasok ng ating PAR sa mga susunod na araw.
Ngayong araw po ng Miyerkules, asahan ng mataas sa tsansa ng ulan dahil nga sa frontal system over Batanes and Babueng Group of Islands. May mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi, habang mataas ang tsansa ng ulan sa may Southern Luzon, lalo na sa may Mindoro provinces at lalawigan ng Romblon. Light to moderate with at times heavy rains po yan dahil dun sa trough ng low pressure area. Mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi ng Mimaropa, Bicol Region, some areas in Calabarzon as well as Aurora, partly cloudy to cloudy skies po tayo at meron din tsansa ng mga pag-ulan. Umaga pa lamang at maaaring magpatuloy yan sa hapon hanggang sa gabi. And over Metro Manila, rest of Central Luzon and rest of Northern Luzon, fair weather conditions or minsan maaraw pa naman po sa umaga hanggang sa tanghali. May kainitan pagsapit na tanghali lalo na sa mga kapatagan at sa dakong hapon hanggang sa gabi mataas ang tsansa ng mga pag-ulan at mga isolated lamang na thunderstorms. Over Metro Manila, mainit pa rin po mula 26 to 34 degrees Celsius, habang sa may Baguio City naman presko pa rin mula 17 to 26 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa lalawigan ng Palawan as well as Western Visayas and Negros Island region, asahan po ang mataas sa tsansa ng mga pag-ulan. Even this morning, asahan na po yung mga thunderstorms over western part of Visayas dahil dun sa trough of low pressure area. So make sure na kung lalabas po ng bahay, may dalang payong or sombrero at mag-ingat sa banta ng mga baha at pagguho ng lupa. Umaga pa rin, may chance na rin ng ulan sa may Central Visayas, habang dito naman sa may eastern portions, mostly cloudy skies, lalo sa may eastern Samar, Leyte and southern Leyte dahil yan sa easterlies, at sasamahan din yan ng mga kalat-kalat na ulan pagsapit ng hapon hanggang gabi. Temperatura natin sa Puerto Princesa, 25 to 31 degrees, habang may kainitan pa rin sa Metro Cebu, 27 to 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, apektado ng trough ng low pressure area ang Zamboanga Peninsula. Ito na pong Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi. Mataas din po ang tsansa ng mga pag-ulan within the next 24 hours. Kaya mag-ingat pa rin po sa banta ng baha at landslides dahil minsan magiging malakas pa rin po ang mga paulan. Dito naman sa natitirang bahagi ng Mindanao, as early as morning, may tsansa na po ng pag-ulan sa may eastern and southern sides, kabilang ng Surigao Provinces, Dinagat Islands, Davao Oriental, Davao Occidental. Dito rin po sa bahagi ng Soc-Sargen, umaga pa lamang magdala na po ng payong, habang sa malaking bahagi na ng Mindanao pagsapit ng hapon hanggang sa gabi makulimlim na ang panahon at sasamahan din po yan ng kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms. So make sure nakaantabay tayo sa mga advisories or even heavy rainfall warnings po ng Pag-asa. Temperatura natin sa Zamboanga City posible pa rin umakyat sa 33 degrees, habang mainit sa may Davao City hanggang 34 degrees Celsius. In terms of init, asahan po yung pinakamataas na or kahapon sa Butuan City, Agusan del Norte po nakapagtala tayo ng highest heat index na 45 degrees. Sinundan niya ng 44 degrees sa may Lawag City, Ilocos Norte and Iloilo City. Ito po yung mga dangerous levels of heat index. Gayun din sa may southern part of Metro Manila, umabot sa 42 degrees sa may Pasay, habang sa may northern portion of Metro Manila sa Quezon City hanggang 40 degrees ang naramdamang init kahapon. Pero ngayon po, aasahan pa rin sa may Butuan City hanggang 45 degrees po na heat index. Gayon din sa Metro Manila, between 40 to 42 degrees ang maximum heat index for today. At susundan niya ng 44 degrees na delikadong heat index sa may Lawag City, Dagupan City, Apari Cagayan, and Masbate City. Kaya paalala pa rin sa ating mga kababayan na hindi naman po makakaranas ng malalakas sa mga pag-ulan for today. Expect pa rin po na magkakaroon pa rin ng direktang sikat ng araw na medyo masakit po sa ating katawan, sa ating balat. Kaya uminom pa rin ng tubig at magdala ng pananggalang sa init, gaya po ng payong, sombrero at para presko ang pakiramdam, magdala na rin po ng pamaypay. Base naman sa ating latest heat index map, asahan po yung mataas na tsansa ng mga delikadong heat indices sa may Ilocos region, sa mga kapatagan po ng Cagayan Valley, Aurora, Zambales, ilang bahagi pa ng Bicol region, Northern Samar at ilang bahagi ng Caraga region and Zamboanga Peninsula. Para sa karagdagan pa pong heat index forecast, bisitahin lamang po yung pag-asa.dorc.gov.ph/weather/heat-index. Para naman sa maglalayag nating mga kababayan, in the coming days, wala naman tayong asahang gale warning, bagamat mataas na yung tsansa ng ating mga magiging pag-ulan. May mga thunderstorms po tayo, kaya posibleng umakyat pa rin sa 1.5 metro ang taas ng mga pag-alon sa malaking baybayin po ng ating bansa. Pinakamataas dito sa may parting extreme northern Luzon, sa may Batanes, posible pa siyang umabot hanggang 2 metro.
At para po sa ating 4-day weather forecast, simula po bukas, May 29, araw po ng Thursday hanggang sa unang araw ng Hunyo, magbabalik po ang tinatawag natin na southwesterly wind flow o yung hangin po na siyang nagmumula na dito sa may kaliwa or sa may timog kanluran. So ibig sabihin, mataas na ang tsansa ng ulan. Kung sa easterlies, nasa may eastern sides po, no? Pag southwestern yung hangin or southwest monsoon or southwesterly wind flow, madalas na yung mga paulan sa western side naman ng ating bansa or sa kaliwang bahagi. Yung facing the West Philippine Sea, Ilocos Region, Cordillera Region, bahagi pa po ng Central Luzon, lalo na sa may Zambales, Bataan. Dito rin po sa may western side ng Southern Luzon, itong Palawan, Occidental Mindoro, Batangas, Cavite, and even Metro Manila, matataas po ang tsansa ng mga pag-ulan sa susunod na 4 na araw. Yung nature ng paulan po kapag meron tayong southwesterly wind flow ay medyo kakaiba rin po sa easterlies, no? Pabugso-bugso mga light to moderate rains, at kapag malakas yung ating habagat or yung southwest wind flow, pabugso-bugso rin yung malakas na hangin at mga pag-uulan. Kaya mag-ingat pa rin sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Dito naman sa may extreme northern Luzon, sa may Batanes and Cagayan, within the next 4 days, aasahan din po yung mataas sa tsansa ng ulan dahil pa rin doon sa frontal system o yung banggaan ng hangin na mainit plus malamig. Kaya makulimlim yung panahon, may mga light to moderate rains din at may tsansa lamang ng mga isolated thunderstorms. And over the rest of the country, aasahan pa rin yung partly cloudy to cloudy skies at may tsansa rin ng mga pulu-pulong mga paulan lamang, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Given na yung southwest wind flow natin ay iiral po sa susunod na 4 na araw, mataas ang tsansa na magsisimula po yung ating tag-ulan sa mga unang araw po ng Hunyo, basta meron tayong may tatala na at least 25 mm sa dami ng ulan sa mga monitoring stations natin sa western side of Luzon and Visayas. Ang ating sunrise, 5:26 a.m. at ang sunset ay 6:21 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panon. Kaya pala may mga pag-uran-uran. Lagi sa may parting probinsya kang Albay. Igwa palang KLP ano. Pero ang sabi kang Pag-asa within 24 hours matutunaw man sana. Kaya pala may mga pag-uran-uran ano. Pero at least salamat kita may mga pag-uran-uran sa satuyang lugar. Matindi ano. Sir Javier Bunsa, Ma'am Tess Iyaro. Yugon mo yan na halos sige na san ang taas kang heat index ano. Abot na sa 45 degrees Celsius. Yugon mo na sa danger level sa mga nagkakapirang lugar tano. Matindi ang init. Kaya ingat ha, ingat tabi giraray. Di may mga paguran-uran kita dahil kening LPE ano sa may parting Bicol region. Maray na aga tabi Sir Mox sa pa-shoutout da tabi sa barangay Tambu, Ligao City ang family Oraye. Salamat tabi. Kalian kay Ma'am Tess Iyaro. Good morning kay Sir Javier Bunsa, kay Chanor Kapus. Good morning tabi sa mga taga Labnig, Malinaw Albay, kay Chued. Kumusta? Sige, ringat po ha. Alas 7:36 na mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, yaon po permi dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit.
ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Kaulayo na lang nindo si Sir Bridge Laudit kung igwapa, kung may available pa. Ayo. Ta perming fully book ang MBY Dormitory. Ay rin utansa na. Marami kaya yan sa mga eskwelahan dyan sa Rawis, Legazpi City Kay Madam Maylin, ingat tabi permi, salamat. MBY Dormitory, your home away from home. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse, kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat man sa Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Maning raman ko. Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Duwa-duwa. Dyan po kamo magtaya sa loto ha. Nganing may chance lamang kamo maging milyonaryo. Sa loto, bako sa waiting. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Kung kaipuan po nindonin na mga iron works, sliding door, sliding window, roll-up door. Apudan po nindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number 0912-295-6339. Yan tabi ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Talagang matapat. Maraming thank you po. Pag ako Yan tabi mga tugang sa tuyang mga katuwang digi sa programa. 20 minutos bago tabi mag 8 o'clock in the morning. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa, makalipas lang po ining mga importante sa ng pagirumdom. Ditman sa natabi ni. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda.
noon ka ito hanggang unya nagtatabang Si Kong Louie Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ka ay magsayaw ng cha-cha at turuan mo. Alas 7:43 ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, mga kabayan, ng oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siringman mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Renier Bursi kang syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, Capos Bilo Lotto Outlet and ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw, Alba. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girarayan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Yang pongal daw kita nin Miyerkules, Wednesday. Petsa 28 kang bulan na Mayo. Taon 2025. Halos patapos na subulan kang Mayo, Sundo kita tabi, Choterso alas 8:30. Kaya papigalata, Python ta na ini. Baka Python kang iba. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi, Ma'am Marites Perez, good morning tabi sa imo. Sa mga nakaantabay sa tuya, happy fiesta giraray ha. Sa mga taga San Vicente, Tabaco City. Ngayon, Choters, nagbay ka lamang pasiring sa San Vicente. Magayon ko ta magborbike pasiring dyan sa may barangay San Vicente. Pagkaborbike mo tabi, Choterso, igwa ka kipamahawan na ibos, latik, tapos may tsokolate. Isus, perte. Okay na yan. Tapos pagka pamahaw mo ki ibos, latik, tsokolate, magluway-luway ka na pauli, mainito na naman ang panahon. No. Good morning tabi, Bosmar Borser. Yaong ka na tabi sa Pilipinas. Bosmar, good morning tabi sa imo. Indian masunod na. Ano tabi, Bosmar, ang posisyon mo sa syudad? Ika man giraray ang presidente kang bats nindo. Dahil nga akong posisyon. Dahil nga akong posisyon dyan sa syudad, ako man giraray ang presidente kang bats me dyan sa Tabaco National High School ta. Ngunyan baga, pag-arog kayan tabi, Bosmar, mahiling mo na dyan sa mga miyembro kang malabanan. Kanya-kanya na iyan na direskartihan. Ngani na makasabay sinda sa tukaw man kan bagong mga nailihir. Arogan kaya. O kundi, ang piguro-istoryahan na naman bagang ngunyan Chanor Capos. Ang istoryahan na naman ngunyan. So,
barangay NSK election. Iyon na naman ang pigiristoryahan ngunyan. Bata, nagkakarelibong na. Tang sabi, yan ang problema sa tadakulon na mga matali. Adi, may kanya-kanyang interpretasyon. Sabi kang iba, mapupuspunda ang eleksyon kang barangay sa kasanggunian kabataan pagsesyon sa bulan kang Hunyo kang Congress sa Senado iuoktaba ipupospon ang eleksyon sa barangay tapos sa sanggunian kabataan. Yan susarong bersyon. Sa saro man na bersyon mga tugang, may pigpaluwas na ang satuyang Supreme Court. Na ang Supreme Court bagay yung pinakakataas-taasang hukuman ng Republika ng Pilipinas. Kung ano ang desisyon kayan, day naki ibang makakalangkaw pa kayan, iyon na yan. Ang sabi man duman sa pigpaluwas kang Supreme Court na labag sa saligang batas yang pagpupuspon kang eleksyon sa barangay in sanggunian kabataan. So ngunyan, ano ang masasabi nindo kaya? May mga nagsasabi na maghanda na kamo. Maghanda na sumanga ng garanang ngunya na politiko, magharanda naman sumanga makarapitan, tapos sumakagawad, ma-SK sa indong barangay. Ang sabi, mga tugang, na dainaki makakahadlang, malalawos na tabi ang barangay NSK election sa maabot na Disyembre. Ang Commission on Election nga ni baga naghahanda na. Naghahanda na ang COMELEC. Malanga ni may schedule na sinda na maparestro naman. So mga na-deactivate, tapos so mga new voters, so mga bagong maburoto, lalo na so mga sa sanggunian kabataan. So gari may pig-schedule na so COMELEC na 10 aldaw para makapagparistro so mga bagong maburoto. So ibig sabihin mga tugang, posible man anggad malawos ng eleksyon, taday man pwedeng irason kang satuyang mga politiko na kami ngayon naggastos pa sana. Grabe ngayon so ginastos mi kang nakaaging eleksyon, kaya ipuspunta ngayon muna ang barangay SK eleksyon. Taday na kaya kaming imo. Taday pa ngaya kami nakakadelensya. Bako yan rason. Bako po yan rason. Kan sukat ngayon, nagarastos ka mo. O ngunyan, bata baga, pag barangay and SK election mga tugang, magastuson iyan. Magastuson po yan. O pirang susuportahan dyan. Ang magugulpi naman digdi, so alkalde, lalos gabos pa na politiko. Pun sa alkalde sa lokal, pasiring sa baba, pasiring sa mga kaunsilor. Sisayan susuportahan, sumakandidato sa kapitan, sa barangay kagawad, so SK kagawad. Makulog na naman ini sa payo, kan sa tuyang mga opisyal. Bata ngaya, dahil pa lamang ngaya. Takong halimbawa sa Disyembre mga tugang ang eleksyon, matukaw pa sa nabaga sa mga bagong nailihir na mga opisyal sa July 1. Pira pa sa ng bulan sinda nagtukaw, halimbawa July, August, September, October, November, December. Anong na bulan pa sana? Ngonyang pira. Tabata turood na sa mga tao.
na pagdai ka nagtao kipira sa eleksyon, dahil ka man iboboto. Maski pa mauragon ka, maurag ang performance mo, taang tao ngunyan, ang mga botante ngunyan, pira de los ubos, pirak na ang pighihiling. Pag daig kang pirak, daig ka man inunustos dyan sa pagboto o bata palan ngunyan ang barangayan SK election, bako man automated. Mano-mano. Bako so automated na araw kan so nakaging eleksyon na suro shade sa nakita. Dahil, mano-mano pala. Halimbawa ngaya, Manimok Sulbutana para kapitan. O iyo yan isusurat mo, Mox Seya para kapitan. Kaya may pagkakataon ngunyan naman sa mga kabarangay niya to na piglalag ang pigbubuto so leader. Iuragan sa leader ta. Kaya nakaagi ngayang eleksyon, dahil nga tinausa mo sa panding. Makakabalos ngunyan so. Makakabalos ngunyan so sa tuyang mga kabarangay na pag-abot kang iskutinyo, kung ano pati ang nakasurat dyan, iyo man ang babasahon dyan sa pagbilang kang boto. Ibuburuto kanso. Ngaya para kagawad, ang iboto Juan de la Cruz, leader por 4. Dahil ngaya pinaparusan so panding. May pagkakataon na makakabalos ko niya so sa tuyang mga kabarangay. Taduman sa automated, dahil man pwedeng mahiling iyan. Dahil ito, pag suksok mo duman sa automated counting machine, dahil mo man duman mahiling kung may sinurat ka sa balota, bawal man magsurat sa balota. Ngunyan, mano-mano. Tatawan ka mo kipurma, kaya pirang kagawad, 7. Sa barangay, 7. 1 to 7, kapitan, 1 to 7, tapos SK. Ngunyan, sa 7 iyan nakagawad, maringay ka ni iboto ko so, leader mi nga. Pero bako man siya kandidato. Yan tabi mga tugang ang mangyayari na posibleng mangyari sa maabot tabing Disyembre. Kaya ngunyan pa sana, so mga magkarandidato sa barangay, mag-asikaso na kamo. Kaipuhan na nindong magmalabanan sa mga politiko. Ali dyan sa inyong munisipyo, sa probinsya, pasiring sa taas. Nganing bagsakan man kamo kipundo. Tangon yan, taan mga tao bagangon yan, sabi nga ni kang iba, nagpopo sa social media, sana ngaya perming may eleksyon. Nagkakaurubos sa mga orokan, naubos sa mga Durabox, nagkaurubos sa mga cellphone. Kada eleksyon lagi sa Pilipinas. Kaya gusto kan mga Pilipino na igwapirming eleksyon. So mga parcel dahil na nagka-deliver. Kulang sa mga nagparadyak. Dahil na nagparadyak ta mga mapira kung sa tawo. So mga parasira dahil na naglalawod, kaya lumin ang kaon so sira. So presyo kan sira. Na mga mapirakon so mga mapirakon so people of the Philippines kang nakaaging eleksyon. O ngunya na katapusan na kang bulan kang Mayo. Mira na. Nanigsaro-saro na. So iba talaga, ubos na. Ubos na. Dahil na kinatada kan supaipit. O ano pa man? Madalion sa na magastos nindo. Ahalaton pa nindo kit, tulong taon na naman. Tulong taon na naman kita mahalat. Nga ni magkapirak naman kamo. Sunod na eleksyon, bata sa sunod na eleksyon, kasabay na su presidente sa kabisi presidente. Garing mas dordal ko lang tarawan, wa? Tayaon sa presidente, vice president, sa 2028 iyan,
Yan ang aabangan tanan naman. Pero ngunyan, ang pig-ururunan ng ngunyan tabi tiyanor sa barangay, iyon na yan, barangay and SK election. Sabi kang saro, maray man ngayang mag-eleksyon na sa barangay Mita, masalidahan ngayon samuyang kapitan digdi na mahaba sa kuryente. Sir Ricky Candano, good morning tabi. Yung good po yan. Mismong mga kabarangay niya na nagtataram na aram na mahaba siya ki kuryente, tapi ang bisis na nga ni danadakop. Kudi dahil manahidap. Dadakop na pirang beses, iyo manggirari ang gibo, nangahabas manggirari ki kuryente, tapos kita gabos tabi kayan ang nagbabayad. Ta nakakalawag andaman sa systems lost. So hinabasan kang ibang tawo na mga mabasa sa kuryente, kita tabi ang nagbabarayad kang pigbabaranga-banga ta, Ma'am Alo na kapitin. Kaya daragiton sa mga kabarangay niya, na ini pasiram-siram ngayon si kapitan, pauro aircon, washing machine, halos di kuryente ang mga gamit sa harong, illegal ang sa iyang koneksyon. Kasuod Ma'am Alo na kapitin, may nakaulay akong mga taga-Aleco. Nagure-restoryahan kami. Igapot ko kung arog kaya. Ano yan ko ang ano ka? Iyan nga ang problema. Pakadakop mi ngaya. Dahil minaram kung ano ang nangyayari. Hanggang sa nadarakupan. Pakadakop, dahil na kung ano. Ano ba? Kakasuhan ba yan kang Aleco? Dahil. Tagari dahil bang kinangyayari? Siyempre, siyempre, dahil naman siguro su Aleco, pod ka ini, dahil naman siguro su Aleco interesado magkaso pata. Bayad na nga ni, bayad ta na. So inabas nindang kuryente, pigbabarayadan ta na. Bilog kitang mga taga-albay ang nagbabayad kaya. Ta nakaka-charge anduman sa systems loss. Kaya su Aleco, ay nangaya kita, tatamanda ko pa kita. May madaragit pa ngaya sa tuya kayan, mag-effort pa kita dyan. Huni baga ngaya, madali ta ngaya, nakukuata. Kumbaga so tigahabas, na kuryente kang iba, pikbabarayadan tang mga albayano. Konsumidores kang Aleco. O kaya, ilinga. So nangahabas, makusugon man ang botday, man pala niya ka mo nagkakaso. Maray kay ni sige sa nangayang habas. Kaya so iba, hunihan. Kaurong ko sa mga taga-Aleco, kasuod Sir Willie Nobura, good morning. Sabi kang taga-Aleco, kaya ngaya bagang nga Sir Hilinga, so iba ngaya, gusto naman mangharaba sa nakikuryente, taday man kinangyayari. Maray, pangayalugod ka ni manghabas man kita. Manghabas man kaya kuryente, tabayad na baga ngaya. Pigbabayadan ngaya, i-charge baga sa systems loss. O ngunyan, o limbawa kung nadakop ka, pipagpabayad ka, sain mapapaduman subayad? Tabayad na nga ni so hinabas mong kuryente. Ay, inda. Paano kita kayan? Sisay ang lugi tabi dyan, kita. Kita ang lugi dyan sa mga kitang sumanga maray na day naghabas ki kuryente, nagbabayad ki konsumo ta. Kita lugod so nagbabayad kang hinabasan kang iba. Day ka kan magurag-urag, nasukataning mo, suka barangay mong kapitan, ara mong dayong koneksyon ki kuryente, igwa ki aircon, pabutubot kag aircon, nagagamit ki mga appliances, day ka kan uraga. Samantalang ka mo nagtitipid. Ay, palso ka daw ngayon nindo dyan. Sabi kan mga lululula tabaga. Ay, parong nga daw tabi nindo dyan so ilaw. Ang sabi ba kan mga lula, parongon. Tapos
Tapos sabi kang lula, ano nga, pinarong mo na sa ilaw? Ngayon na nga tabi la. Natangya ta may liwanag pa. Anong ginibo? Pinarong ko nga niya. Inamoy. Ang gusto palang tabi, Ma'am Alo, nakapitin na sabihon kan mga lola ta, ang word na parongon, palsokon, patayin. Igwa pa bagakaan ko niya na mga lola, paronga daw nga su ilaw. Eta so aki so sinugo, pinarong manangga. Ngayala, wala man niyang parong su ilaw. Inamoy. Ang gustong sabihon kang lula, patayon, palsokon, iop, suilaw. Ginibo kang aki, pinarong mananggad suilaw. Sabi kang lula, nga nga tamaliwanag pa. Oh, grabe ang pagtipid. Dahil nga kita magparasak sa electric pan. Grabe nga yung babayandan sa kuryente. Grabe sa pagtipid ta. Pero sa mga bahabas kang kuryente, di kuntudo di aircon, puros di appliances, puros di kuryente, abaa ka na. Kita grabe so kakatipid ta, so mga mahabas, unlimited ang gamit ninda. Ngunyan, sisian magamit ka, sisian mabayad ka kinabas ninda, siyempre kita. Serbisyo asin reparo. Ano na nangyayari sa Satuya? Ano yung nanghilang tandig dadi sa Albay Electric Cooperative? Dahil pa lamang kita kinabaritaan na nakasuhan siguro. Ngunyan pag nakasuhan, pag nagbayad, mapapasain subayad. Kasi, dahil naman nga ni kay buwan magbayad, tahuyan no, automatic nang pigdididak, automatic nang pigcha-charge sa Satuya. Automatic nang pigbabayadan ta so mga hinarabas na kuryente kan mga daing supog na ini. Yogon mo yan. Tapos kita grabe ang titipid sa kuryente. Ay, inda. Dahil ka nga ni kini mawawaan sa imong bra. Serbisyo asin reparo. Alas 8:04 na. Ulokon ka man dyan. Alas 8:04 na tabi. Ma-break mo na kita ha. Baka lamang madarata pa man sa pangadji. Sarabay tabi muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo.
huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8 Gs ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan mako Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Along National Road, diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Sige, mga tugang, ang programang ini karaman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Burse ng siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay, and ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Hanapon lang nindo si Sir Robin Cantillo o kaya i-text po nindo sa iyang CP number 0912-295-6339. Mapaayos po kamo, mapagibo kamo ki sliding door, sliding window, roll up door, mga iron works. Diyan na po kamo sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Sampang sanayan kang Malinaw Catholic Cemetery. Yo. Sige, salamat!
Mga tugang, mga kabayan, ako mapugarayan sa indong lingkod. Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Kanyang pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday. Petsa 28 kang Mayo, taon 2025. Happy Fiesta sa mga taga San Vicente, Tabaco City. Bekenemen. Bekenemen. Serbisyo asin ripa. Sige tabi mga tugang, doro diretso na tabi kita sa satuyang programa, ha? Kasuod medyo namundo kita ta sa satuyang idol, saro sa mga OPM icon, singer and songwriter na si Ka Freddy Aguilar, na maaram na tabi Ma'am Alona sa edad na 72 anyos. Unang saro sa mga kanta niya kada pagmapasko na. Darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw ang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi Pasko. Mapasko na baga. Ang buhay ko. Good morning tabi Ma'am Gemma Baroga Biranya. Sa'yo, Di namaaram na po si Ka Freddy Aguilar, magbab 72 years old. ang matamis mong pagtingin. Tawa na maaram na siya. So mga dakul ang nawalat sa satuyan, mga maray na, no? Pasko, pilit Sabi nga ni, lumisan man pero yaon man po giraray sa mga nawalat niya. Legasiya para sa satuyang nasyon. Sa paagi kang musika. Yo, sabi nga ni, tatanda at lilipas din ako. Tama ba? ang buhay ko. Ito ay laging laan sa'yo. Kadakol na mga magagayo na gibong kinumpos na kanta ni Ka Freddy Aguilar para sa tuya. Ayos ko'y ikaw pa rin. May mga makabaya na Rogeni. Ang aking Paborito ni kang kadaklan. Tama, Pasko na baga. Pirambulan na sa Pasko na naman. at sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko, ito ay laging Laan sa'yo.
Ayan tabi mga tugang ang tribute kay Ka Freddy Aguilar. Ko darating. Mamimiss naman ano. Maski baga may edad na yun, nagpe-perform pa man. Ikaw pa rin. Sige. May isa ro pa kung gustong dangogunta, no? Sandali mas magayo na madangog tagirara ini abang kumbaga tribute lamang kay Ka Freddy Aguilar. Saro pa ini. Saro ini sa mga nagtatak sa satuyang mga Pilipino na bigkumpuso mga tugang ni Ka Freddy Aguilar. Gusto kong mga kanta kayo ni dawagon ta. Yan. Para po sa bayan. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang pala, nag-alay na kanda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sagdalaya. Salamat, Ka Freddy. Inan mga walat na habang buhay tang magigirumduman si Ka Freddy Aguilar. Kulungin mo at umiiyak. Bayan ba kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sagdalaya. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo Asin Reparo. sa indaan, Salamat tabi Ka Freddy dangot ka, sa mga hinuninin contribution mo sa paagi kang musika. sa luba, Di po sa Pilipinas kong mahal. Paaram na. kan Yo.
Ako kundi si mong boss. Igwa na lang po kita ni na 7 minutos bago tabi mag-alas 8:30. So halos okay naman kita. Ha? Paham na kita. Inuninin sa rom. Biglang luminomoy so ano ko. Biglang luminomoy. Kita kan mga apod kini mga kanta ni Capri de Aguilar ni. Tagusa kumbangon si sa kuya. Dahil nangangahulugan na dahil na malawos ang Pasko ha. Lawas man po ginaraya. At pag-abot kang bulan kang Hunyo o di nasa kabangaan na kita kang taon. Dalion sa nabaga ang taon. Munan mo naman kan after 3 years eleksyon na naman. Kasunon ang dalagan kang panahon. Hindi na mapipigilan yan ha. So kay puwan talang tabi na ingatan tan sa tuyang mga sadiri nganing makauruantos lamang kita. Yo. Sa paaram na tabi mo na kita digdi sa tuyang programa sa aga naman. Antabay po kamo sa alas 10 sundo alas 11 duman sa sutama sana sa 107.7 radyo natin Tabako. At yan ipapadagos tang iba pang mga pagure-restoryahan ha. Duman sa 107.7 radyo natin Tabako. So tama sana. Yan. Sa pangaran niya ni Maestro nila doon na sa Moya pong GM. Sa pangaran ni SM Sir Tony. Sa ngaran po kan mga katuwang ta sa programa yan dyan si Madam Maylene kang MBY Dormitory. Kay Vice Governor o kaya Governor at Linda Bungaw, City Councilor Riner Borsican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat sa Capos Bilo Lotto Outlet, sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Ano? Salamat! Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman, alas 7 sundo alas 8:30 sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita ha! Ingat, ingat, ingat. Bye-bye! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad,
ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicol Net TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging